Tun lha chu nom mama jingin, TC Network a kona hung kisodoh, kisuhthengna, GMFDI thilha kihouna mun le TC Network live stream chu akimatna umpoi tia hung kiphongdoh chu nijah soh kei diu katahsan in, ken jong kana mu soh kei tan, kei sang sanga advance jo hon nana mu diu katahsan tan ahi. Hichea kona hung kisodoh chu thilha ho kipah mama jing uvin, nakipana jong chomcha bou ahi, mi joupa, thilha hopa, ihin tiuvin message a dim le ding ka WhatsApp a ahin thot jing uvin ahi. Ahile chupet chun ken jong thusoh chu kaga ngai in ahile, apet pet na, hiche hi neokhat beh kisei kit lou le tia chu tunia phat kahin man got ahi. GMFDI Kaosi business kibolna mun, C in C, Evangelist Chinkholam kitinu hin athilha kulpi venbitna dingin abul a kipat in abol thei chan ahin bol peh jingin, jum le ja lam helou helin athilha kulpi alet cheh cheh ding, akhantou cheh cheh ding le a business ache jom ding pou le tin ahung pang peh in ahi. Hitichun Koubru Siva kiti chu ahin koulut in, ana kiphonsah in, GMFDI bulpi chu ana phudohsah in, hitichun thilha thu chu ahin samphong in, thilha namkim, Kaosi namkim ahin jonglut in, chea chun business ahin pan in, mi tanang sese, gamsunga Pathen thu helou sese achomkhom in, thilha ahousah tan ahi. Hiche thilha kihouna mun chu Pathen kiphonna mun ahi tin ahin seidoh kit tan. Hichea chun ipipi ground, ipipi background ho jouse chu ahin mangcha kit in, order asosah in, press release abolsah in, amaho dem thei le amaho hin suminse thei ding chu ana warning thuthu in, pastor sun um tahtah ho jong guhguh a ana bolchah uva, abeh thim u, asuh thim u tamtah ana um gam tan. Chuteng tahle press release bol a houbung, khosung, vengsung, hitichun i Christian hinkho, i society hinkho jouse chu ana chohcha vei jingin, thilha pu kiphonna mun chu Pathen anam mite avilna ahi tichun ana kou in, ana samin, chapao tah in hinkho ana mangin, a business ahung khanlet cheh cheh toh kilhon chun ahung chapao cheh cheh in, Lucifer van laltouna muna laltouna kido ding ana gel tabang chun ahung kichoisang tan. Kukite lah a kei hil thei ding koima umpoi. Leitol a kikhom ho dinga hi kei hi a Pathen u tabang kahi tinu chu tuhin ajumna hi apulal mama jingin, achanu jong phone eihin bol in, kanu chu namusit na lom lom, keiho insung chu neimusit na lom lom u, hiti lom lom a neihin hou jing u chu mercy behseh lou ham, heusun neo ngai ne, ahin tin ahi. Ahinla kana donbutna chun, nanu chu thilha ho ahi, iti dan a napa nakilo jep lou ham? Nanu in napa chu adoi thu a abol a, ameh thip dil a, napa thusei apha jong kija khalou, ase jong kija khalou a, adindoh, atoupeh jong kihe khalou hila, thipchet ana koi u chu. Napa tabang beh chu kilo uvin lang, numei nahiu le nakam u chu kitem dom uvin lang. Thilha ho jong leu chu hiti behseh lom lom a, chapao tah naham uva mi najoh thang lele na diu thu um ham? Nanu Kaosi business bolnu chun itia sun neo a sponsor ham? Itia nanun a bank a kona sun neo sponsor na cheng khat beh athot kha ham? Hoilai a chu ipi nakisonpi lom lom uva, nangho musit jouse le nangho tahsan a toh kikop lou jouse chu Kaosi ahi nati uva, sun neo Kaosi, pastor hiche hiche chu Kaosi natiu, koi nakisonpi hoitah chu pao neo ham? Ti ho chun kana donbut in ahile, achaichaina chun jummo jamon eihouvin kana kikhen thang lhon tan ahi. Hitabang tah chun athilha kulpi venbitna ding hin desperate tah in abol thei chan bol in hinkho amang in ahi. Ahile underground ipi background hon amang e ihin ti uva ahile, ahung jum tan. Hiche jou jou chun aleitol a mitcho elbai tibukim lou, GMFDI Kaosi business bol theina dinga maichanga aman ho loi chu lhasetna thu ahin seisah in, ama a dingin sympathy akihosah kit tan. Ahinla ana kiseipeh chu, nangho nasei lou diu sei hih uvin. Napinu hi mi jummo, jum behseh tan. Hia chu ama jumna muna hi nangho jong nakailut got u ahi. Um khenkhen uvin lang nangho sei ding umpoi tin ana kiphoh thip tan ahi. Hiche jou jou chun Chinkholam kitinu hi ajumna huhbitna teitei dingin desperate tah in lampi ahol kit in, iginchat phah lou beh uvin TC Network a kon chun ATM channel min phah liu khop thei hel dingin GMFDI vengbit thei dingin thuphon ahin neisah kit tauvin ahi. Hiche GMFDI bulpi phutdoh pa Siva hung kiphonna chu Chinkholam ana welcome a, hitia chu leitol Kaosi houna buhpi khu ahin tundoh ahi. Avela live stream kisana jong chu Siva hung kilang kit na, nahou kei kahi, navahchoi chu kei kahi ti kisana ahung kiphon phat chun, tuhin GMFDI phutdoh pa Siva chu kahepha pouve, thulah lou ahi ti chun TC Network te chu thuphon ahin neisah tauvin ahi. Chujongle GMFDI kulpi phutdoh pa Siva chun hiche nikhoa live stream abol pet na, amiten ahounau kamchang chu Sanskrit na ahin jihdoh ahi chu. Hiche Sanskrit a hung kijih doh chu English word a chu, "I worship Lord Shankara, the Lord of all, who is adorned with crescent-shaped earring, whose eyes are large, and whose face is serene and gracious," anti chu. Eipao isei le, Pakai Shiva, achungnung pen Pakai chu kahin hou uve. Ama chu lhamang bilba a kivon ahi. Amit alen, achemset in lungset umtah melpui ti tabanga chu. Na, hepa, hepa tia akou pau chu hichu. Hiche nia Shiva thilha ahou jing laitah uva, athilha pouvin a live stream kisan a amel ahin dosah a, amaho houna phattheiboh dinga hung pen chu kahepha pouve tina dinga chu TC Network te chu ahin manchah u chu. Shiva hi achung uva lunglhai lou ding ahi sopi teho. TC Network te hung kithen lhonna chu ijat soh kei diu katahsan tan. Hoitah keicha ninga hiti ve khatvei. Date 24 July nikho a ATM YouTube channel SNL video nam mipi tamtah in ina mu u, GMFDI muna Kuki nampi a dia taokhomna live kipe nikho 292 lhinna July nisim 17, 2024 video ahin sem hi hiti joh ahi tin proprietor TC Network in hilchenna ahin bol in ahi. Live kipe chu TC Network in GMFDI YouTube channel chu cable TV a live a apehson ahin, hiche live telecast chu YouTube stream a kon ahi jeh chun GMFDI muna live streaming akichai chun TCN control room mun langa local channel a switch ahilouleh change ana kibol lou jeh a TC Network cable channel a chu amacham YouTube autoplay che a, aban video ana che ahi. Hiche video ahilouleh milima ahung kikhelna chu GMFDI toh akisamkai pon, live kichai nunga hung soh jo ahi ti mipiten ihetkhel lou diuvin TC Network thusoh mangchan kahin seichen e. Chule hiche chungchang ahin keiho TC Network technical staff mitmo ahin, hiche nikho mama a GMFDI YouTube live jong kipe ahin, hitabang lim hi amuna taokhomna live kipe a akikoi khapon. Hiche nikho live GMFDI jong ina vet thei u ahi. Hiche hi coincident thil ahin, kikalna point a man dia lhinglou. Chule tumonga video hi kilha ahipoi, technical langa suhkhel chenset ahi ti seichenna kahin bol e, ati. Technical fail jeh ahi. Chuteng tahle TC Network langa technical hon kaheimil jeh u ahi, ka off heimil jeh u ahi ti ho asei u chu. Ipi jeh a heimil u? Ahoupa u Pathen chu ahung nom jeh a chu, amaho chu aheimil sah ahi chu. Ajeh chu GMFDI te kihilna dol a chu, ahoupa u Pathen chu adei dia natong thei ahi. Ajeh chu ama loupi kiphonna ding hi pai le, adei dia natoh ahi ati chu. Hiche jeh a chu, chuni a chu TC Network te chu aheimil sah a, ama chu live stream a hung kiphong a, kei kahi na Pathen u, na Pakai Shiva u chu kahi, ahung ti hi chu. Hiche jeh a chu amaho channel, nampi taona mun kiti, hiche channel a chu hung kilha khel khel hi chu la. Hiche lai a chu Jesu Christa movie ho hung doh tahen lang hile, kabol khel ahi, kaheimil ahi, ati teitei diu ve. Ati naisai lou diu chu. Ahivang Shiva hung doh ta jeh a chu kabol khel ahi, kaheimil ahi ati u ahi. Hinge ka accept e na apology u chu. Na heimil u hithei, na bol khel u hithei. Ipi jeh a hiche chu guilhung thei ham? Ajeh chu, hiche lai a, nampi a dinga Shiva anga tao. Shiva in ahung tungdoh thilha kulpi GMFDI. Hiche, amaho dinga a Pathen pau chu, hiche live stream a chu hung kilang ahi. Hia chu kaheimil u ahi natiu chu, Shiva chun kichen tah a hitabanga dinga chu agon, a plan chu accomplish abolna joh ahi ti kaseidoh nom e. Chujongle akilhana mun chu nampi a dinga taona meiti khomna nikho 292 kiti in, hiche channel mun sung ngel ngel a chu Shiva hung doh ahi ta jeh a chu ivetna hile, akisamkai louna theilou ding aumpoi sopite ho. Ahimhim a jong Shiva, hiche Shiva thilhapu chu GMFDI Foundation phutdoh pa, thuphon phutdoh pa chu ahin, akisamkaina aumpoi iti na diu lampi umpoi, technical fail hen lang, YouTube ads a pat hen lang, ipi hijongle, abonchauva hiche amaho Pathen pa chun hiche nikho chu program gona hung kiphong ahi. Hiche jeh a chu, mi jousen mu lou dinga mu uva, hiche Shiva chu ana hou khah uva, kei kahi nei houpau, kei kahi na sempau, kei kahi van leiset sempa tia hung kiphong ahi. Hia chu GMFDI thilha kulpi a chu, chungnungpen Pakai kahou uve ati jing uva, avahchoi jing pen chu. Hiche ni khel khel a chu Shiva in Sanskrit pao a, amaho original pao a ahin sut a. Hiche lai muna taokhom ho, kamite nahiuve, ahung tina ahi. O, vo thilha ho, Shiva nahung vil tauve, hapan kipah un. GMFDI co-founder pan nahung vil tauve, hapan kipah un. Anoiya dinga, CNC a dinga amanchah, Gaosi business bolnu, Chinkholam evangelist nu chun, nabonchauvin lungmon umpiu hen tin, hiche nikho chun taona amangin ahi. Hichan chu